Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Galacia, Kapitulo 6, versikulo 10. Ngarod, no adagundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag, ama ipaay kadagiti amin at tao. Nang rona, kadagiti kakapsat tayo iti pamati. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya manen dagiti impagpagatang mo iti driver mo, Pedro? Naggastos ka manen iti awan kas eskan na abanag? Groceries. Para ka dagiti kakadwa tayo iti pamati nga awanan. Kanayon kalatan nga gastos. Apay, anya ti maganap mo iti daytang aramidem? Saan kamet nga agpolitiko? Tapno agpabanglo ka kadagiti tao. Sika talaga, Carla. Nakaibimot ka. Agsaysayang ka lang iti kwartam. Sabali lang arudan ti idondonar mo iti simbaan. Ita, aggastos ka pa'y para kadagiti miyembro. Saan adakes? Total, at dapat kwartata. Agsaysayang kalaeng iti kwarta. Carla, kas may sa nga agserserbi iti Diyos. Tumulong ta. Nang runa, tamakita tamet nga adudang iti kakadwa tayo iti simbaan. Tinariga ti panagbiagda. Saan tan abasol dayta? Di ka agimimot. Tapno saan nakamat nga imutan ti Diyos? Anya, dumawat ka iti bagas, Nana Maria. Ay, awan maitid ko. Oray, isaan ko lang ita. Tulong mo latan kanya. Ala, pumanaw kayon. Sapay aguy-uyag ka. Kat amangan no maalisan nak. Sige garod, inakol. Ay, no apay ngamin adi na katulungan dagiti kakabagyam ah. No apay ada kami pa'y akakaarobam ti pagkidawam iti tulong. Napan ka di nagdawat kan ni Bakit Maria iti bagas? Wan, inikag, takaasimat. Agram nga minno kasta. Awan lakat itangad na iti karuba na ti bisin na. Ay na, Filina. Kasla di ka makimismisa iti kasta pa nagsasaom. Kanayo na ka makimisa, amom dayta. Ngamjak la magustuhan ti aramid dahi abakit. Awan lakat agkid daw kanyak iti bagas. Kat, inikam ka di nga uray iti naminsan lang? Ay saan? Iti anya agapo? Di ka di maasyan kan kuana? Ayan nga min aya dagiti kakabagyan na. Tatulungan da kumaang. Nulakat adda maitulong mo. Tulungam Uray adda maitulong ko. Jak tulungan. Agrum nga min no kasta. Unay kan bakat? Apay amapan mo sarsaritaan kadagiti kakaaruba nga agdadawat ni Nana Maria iti bagas. Apay? Asino tinangidanon ken ka iti dayta? Kasta ti sasawon dagiti kakaaruba. Pudnomat ngamin, agdadawat dayjay abakat. Ala, inkamang sukat iti bagas. Taing ka itad ka ni Nana Maria. Anya? Ay, sana mabalin. Nagalas ka ti ugalimon. Kasano na kaakasyan ti Diyos. No kasta ti ugalim. Di mo lang arudin amo ti mga asi. Chismo sa kapay. Ay, oray, tapudno ti bagbagak. Agbalbaliw kan, tanakababain ka. Siyak ti mababain, iti kastang ugalim. Ay agyaman ak Mario. Tanangyag ka iti bagas. Una na, sana balay. Tado ti bagas mi. Ken, pagyamanak iti Diyos, tadiretso lat ati trabaho. Isuasan kami ang mauawanan. Ay, agyaman ak iti bagas nga intad mo, Maro. Agoy-uy kayo mat gayam, Nana. Uwan nga ron. Diyak namin kabaalan ti magna iti atayo. Tamapanak ko may health center. Sige, tagpatulong nga kadagiti na saya at akaruba. Taipanda ka health center, Nana. Sige, Mario.
Usarin tayo jet tricycle nila kay ko. Uray syaklatan ti mangimaneho. Alang Regina, kaasimat ni Nana Maria. Uyak nga uyak. Kat nasken nga maagasan. Idiin may dimawat iti bagas. Kasla sagay sa laang ti uyak na. Iso ako nakno ayos laang. Isu nga ipantan iti health center. Tapno maikan iti agas. Nalpasan ti check up yun, Nana Maria. Adain ti daal libre nga agas. Da kami ti gumatang iti kanayunan nga agas, Nana. Agraman vitaminam. Ay, agyaman ka na kayo. Ala, intayon, Nana. Ala, intayon. Tapno makain na kayo, Nana. Naglalaingan day jay abakot. Tainggatangan nyo pa iti agas na. Gaputa day tati maiparbang. Kuna ti sursuro ti Santa Biblia. No adda gundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag. Ama ipaay kadagiti amin at tao. Nang runa kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Iso ano baknang ka? Ngam saan mo? Ala, saan akon ang makirikyarkan ka? Basta siyak, saan adakas ti araramidag? Pagayatan ti Diyos. Pakaayaywan ti Diyos. Adula amin? Awan kaditi uray basit lang anayulom asursuro ti Diyos. No kasta amapan tayo makimisa. Ha? Tunggal Domingo, agkukuyog tayo ang makimisa asa nga pamilya. Ngam ayan tinasursurom. Kwa? Anak nakakaditi Diyos? Ngam no saan? Nalabit. Maitapwak ti kararwam sa di imperno. Ha? Ay, saan? Ay, diyak kayat. Ay, kwa? Anak-nak mo ti Diyos, Apay, si kalaang? No kasta, ipanaknak mo asika kat anak ti Diyos. Pedro, sumurutak ita kadagiti babbaket ijay simbaan. Nakikadwa kadakwada. Tutal, naumaakmeten amapan makimadmadyong. Nasaya at nukasta, Carla. Maragsa ka na kiti dayta anak kunam. Ing kami kano agbisita kadagiti senior citizen nga agsaksakit. Sigurado ka? Wen, nakaamiris akon. Husto laeng tay na ko na ni Apo Padi. Anasken nga agaramid tayo iti kinaimbag dito rabaw ti daga. Taaddan to katukad na dayta ijay langit. Ala, nasaya at mat nga ro ta nakaamiris ka. Sige, kat ikang ka iti kwarta, tapno at nagastusan niyo. O sige, madam. Mabalin nyo nakasarita ni Nana Maria. Takadigdigos na. Tinulungak ang nagdigos. Indadangak iti danong. Sakit, inlabaak pa iti kawas na Ne, nagsingpet kameten akaaroba? Anya itayon tinagan mo? Filina tinagan ko, madam. Nasaya at kaakaaroba daytoy sinarongkaran mi apadak kabaket. Ewan, ma'am. Kayat ko ngamin tagbalbaliw. Sigud ngamin at chismosa madam. Kan naimo takpay. Imay idi nagdawat ni Nana Maria iti bagas. Nga isa ang nakano tamabiseng. Ngamjak inikan. Idinto tanagado ti bagas mi. Ngam kuna nila kay ko. Nga amangan. No saan nga anak ti Diyos. Iso adakasak. Kat maitapwa ka kay jay impierno. Ha? Ay, jak kayat Iso ang nagkitdawak iti pamakawan ti Diyos, madam. Kat ikagumaak matan ti agaramid iti pagayatan ti Diyos. Iso nga ita, tultulungak ni Nana Maria. Kasta, ang sipupuso ka di, ti panang tulong mo ka ni Manang Maria. Wen, madam. Ay, kastoy gayam tirik na ti sipupuso at tumulong, madam. Naragsak iti kaunggan. Kasta? Iso nga itultuloy ko ti agbalbaliw, madam. Tapno, maibilang akmot ang anak ti Diyos. Wen,
Husto ka. Nasaya at launay dayta ana ibaga. Agyaman na kitid na ito'y kwarta nga intadyo, madam. Nasaya at kamot gayam at tao. Agoy uyag ka pa'y gayam. Ay, maimimbaga na kun, madam. Ngamin, inpa-check up na Gina kan Mario. Gimatang da iti kanayunan nga agas ko. Ken, naan ay ti panaginanda. Gapunta ni Felina ti agluto ken aglaba para kanyak. Kastaga. Akat ala, agpaimbag ka manang Maria. Iti kasta makasurot ka kada kami. Madam, agpapigsa ka. Tapno makasurot ka iti sadino man napapanan mi apadam ababakat. Uwan, madam. Mangtedak iti kwarta. Iti kasta adda igatang mo iti kasapulam. Nang runa iti agas kan bitaminam. Madam. Wen, imbes apagmadyong ko ti kwarta. O sareklangen para kadagiti agkasapulan iti tulong ko. Wen, Mario, Felina, inikanak ni Madam Carla iti pagpuunak nga agnegosyo. Tapno adda ka no pangalak iti itulong ko. No, adda umasidang nga agpatulong. Nasaya at no kasta. Uray siyak, Gina. Adamot inter ni Madam Carla. Pagpuunak ka no nga agistor. Kasmatlakan ka. Tapno adda ka no pangalaak iti itulong ko, no adda umasidag. Nagbalbaliw gaya man ni Madam Carla. Idi kat naunget kan imot dayjay. Nakakusilap akanayon no mapanda makimisa. Ay, kasta aya. Saan nga iti agnanayon, kat dakas ti may sa atao. Tanumtang lata ti panagamiris. Kas kanyak dakas akmot asigod. Nagalas ti ugali kan aramid ko. Ngamgaputa kayat ko maibilang nga anak ti Diyos. Isuan nagkidawak iti pamakawan na, ay kat nagbalbaliw akon. Wen, Felina, kat ituloy tayo ti agaramid iti nasayaat. Baliwan tayo ti madi apanunot, kan aramid tayo. Iti kasta nga aramiden tayo, addan to balangat ti Diyos para kada tayo. Madam Carla, adto'y ti presko anateng para kada kayo ni Sir Pedro. Ay kat, agyamanak manang Maria. Ang medyo adayo diti balay. Imbag man ta kinabaulam ti imay. Napigsa akon, madam. Kun nagluganak iti tricycle. Adamot pagpletek. Kasta ka di. Jay, tulong mo akwarta iti kanyak. Iso ti igatgatang ko iti bukal nga imulak. Kad no agapitak, ilakok. Iso nga adan tumutan igatang ko iti bagas ko. Ayan dagiti kakabagya manang. Tasaan da ka idi anatulungan. Adayuda dito'y madam. Kun awan manamnama kadakwada. Gaputa marigrigat met na ti panagbiag da. Ta idi napigsaak pay. Kanayon da nga umay agkid daw iti kwarta. Ikaklat ta ida kas tulong ko. Naala, di ka agdanag. Tada kami lata tumulong kan ka. Kat di ka bumdeng nga umasidag. Iti kanito akasapulam ti tulong mi nga agasawa. Amom, Pedro, mas naragragsak gayam ti kastoy nga aramidak, ngam ti agmadyong. Maragsa na iti panagbalbaliw mo, Carla. Husto tinako na ti padak abakat iti grupo mi a senyor. Ako na, uray babakat kamin, tanapigsa kami pay. Iso abayat ti kaadami dito rabaw ti daga. Agaramid kami kitdi itinasayaat,
Tapno maay-ayo ti Diyos kada kami. Gusto, tinakunana. So asyak, saan laeng at ipanangted ko iti kwarta kadag iti agkasapulan ti itulong ko. Ti aramidak. Anya pa'y tidaduma nga aramidam. Kas kuma iti nasaya at apan nakilangen kadag iti tattao iti aglawlaw ko. Idyakon ti madi nga ugali. Akas iti panangumumsik kadag iti nakurapay. Nasaya at launay. Ken adupay ti ba nag-akayat ko nga aramiden a nasayaat. Kat bareng agtultuloy ti kinapigsa ken kinasalunat ko. Ay wanam ti salunat mo. Tapno agtultuloy ti pigsam. Uray si ka, Pedro. Wen, ay wanan ta ti salunat ta. Tapno kabaalan talat ta ti tumulong, iti agkasapulan, iti tulong ta. Agyaman na kakabsat, tadimar ay kayo ita iti inangay ko apa nagtitipon tayo, ngagkakabsat iti apo. Uwan, Madam Carla. Agyaman kami mat, inawis da kami. Ay, imbayak mat. Nga uray siyak ti kabakatan, madam. Uray siyak, madam. Simuro tak kanila kay ko. Takayat ko mo ti makitarit nung kada kayo. Aha. Pagyamanan mi dayto nga awis mo, Madam Carla. Inawis na kayo ni Carla, tapno agpipin na bilag tayo iti pamati. Babaan iti intay panagkankanta, panagkararag, kan panagtestimonya. Kat ti Diyos ti mangbindisyon iti daytoy a fellowship tayo. Padayawan tayo ti Diyos, gaputa impaay na ti pamakawan na kada tayo. Madaydayaw ti Diyos at talaga, madam. Padayawan tayo ti Diyos, taimpaay na ti salunat tayo. Kat itultuloy tayo latta ti tumulong. Akas ko na ti Galacia, Kapitulo 6, versikulo 10. Garod, no addagundaway tayo, agaramid tayo itinaimbag. Ama ipaay kadagiti amin at tao. Nangruna kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Taamin dagitoy nga intay aramiden. Makitkita ti Diyos. Kat addan tugonggo na ijay langit, para kada tayo. Tinasaya at nga aramid kan ugali, awan sabali amang supapak, no di ti Diyos Ama sa dilangit. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, ita ibasa ti Proverbio 22, versikulo 22. Di mo gundawayan dagiti napanglaw, gapulaeng takabailam nga aramidan. Di mo gundawayan dagiti awan gaway na, anaidarom iti pangukuman. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Ano tinaapit tayo ita? Dumanon iti sa nga gasot asakaw. Ado siguro tibingay tayaw. Apay ngay idinapan apan nag-aapit. Mano asa ko ama istinaapit. Gambasit mo tintad ti amo tayo. Ay, hindi takot ti madi iti amo tayaw. Adda sasaur da. Nabayagan na kasta ti aramid na. Ay, awan mat gaway tayo nga agriray. Tay katanda tayaw. Pagrigatan na tikas ka na tayo nga awan gaway na. Ay, anya nga ron ngay. Aganos tayo na.
Noan niya ti aramidan ti amo tayaw. Ay, awan maaramidan tayaw. Kasta kadilatan. Awatan latta, noan niya ti itadda abingay tayaw. Napanam ka di manan anak, imbes na kadoam ni dadim amapan mangkita ka dagiti katalunan. Masapol ka di pa'y amapan kita ang dagita katalunan, mami. Basta ibat yan yu ida iti basit akananda. Oh, nalpas! Sa bagay, day talaang tirumbang ka dagiti katalunan. Adalakat mabati ka dako ada abasit abingay da, mabalinan. Isuasaan ang masapol akaduak ni daddy, amapan mangala kadagiti bingay tayo. Ngam idaw luwam kumamot dagiti mangibunag iti bingay tayo, anak ko. Ibunag dagiti katalunan tayo. Ngam no adda mapukaw. Bayadan da. Sige, taday tanto ti aramidan mi. Sige, tadda papanan mi kadagiti barkadak. Ha, papanan nyo ka di manan. Ay, kat, mapan kami agpasyar Papanan nyo ka diit na tatang? Ay, inak makigapas di talon da kabantor. Nagpudot ti panawan. Alain nyo at ti kalugong nyo. Ay, unan niya. Ay, yawat mo man nga rod, anak. Adda di taas idag mo. Sige tatang, mabit lang ang tagawatak. At dapay nakasurat anagan nyo, tatang. Uray mapukaw. Agsublita danagan na. Isungarod a pinakarga ak itinagan na tapno agpaot. Tapno sigurado asan ang mapukaw. Naglaing kayo matang tatang. Pati kalugong at danagan nyo. Ay katuna. Patintupay tay kaluban tibunan ko. At danagan ko ang naisurat. Idi napukaw ka Insublida. Tadakat nga runagan na. Boss, nayunam kumamot at ibingay me. Basit daytoy abingay me. Anya pa lang ti sapulam. Imay kadimawat iting gatang mo iti abono kan pag-spray. Hangam nagdakkal ti imbawas mau, boss. Ay, basit lang dya intadyaw apaggatang. Ninayunak tupay. Rumbang lang Tas si kakit nga rod timang taltalon iti dagak. Ay, maasi kayo kumamat Diyay daduma ditang agpatpatalaon. Adumat ti itadabi ngay ti katalunan da. Sino tidak da kamatam? Di mapan ka kadakwada, no at dapay ipatalon da ken ka. Apay akas na ti jar mo asimakpat, anak ko. Mami, no at dagdamag a pulis. Ibagayo sa anak arimrimwar dito'y balay. Apay ka di, anya ti inaramid mo. Dagiti barkadak, mami. Da Amerikanong ay nagawan da itibaga. Idindurong da. Natumba. Kadayjay. Na ito pati ulo na iti bato. Anya? Anya tinapasamak iti Amerikano? Diyaga mo. Basta nakita ming agdardara ti ulo na. Anya ti inaramid yu kalpasan na? Imanaw kami na. Tadamot tindag iti pulis. Kasano ngay no da nakakita ka da kayo? Isungarod nga ibagayo. As anak arimrimwar. Maliman nga mawan pa'y ni tatang mau. Ang mga nainsambot da pa'y nga inlepas ti gagapasan da, nanang. Kan may sa, adayo ijay. Sa bagay, ang mga nuada di tadalan naan. No kumasaan nga imot ti amo tayo. Nayunan da kumamot at itid da abingay tayo. Saan ko maamapan pa'y makigapas ni tatang mo iti sabali at tao? Awan mo't ngaminan ti sabaling agpatalon. Umalis tayo lakuman. Wan nga rod, anak ko. Anya ti mapaspasamak ditoy. Kaslad da pa kariribukam. Ni John, adda ka no Amerikano asinipdutan dagiti barkada na. Indurunda kat natumba. Naito pa ka no ti ulo na iti bato. Ayan ita tinasaw nga Amerikano. Tinarayanda ka no ta saanan nga agkutkuti. Agdardara ka no ti ulo na. No, awan lagat nakakita, awan parikot. Dinardaras da ka nung arod ti Pimanaw, idinangag da nga da pulis asumungad. Imbag, no awan ti tao itaglawlaw, idi napasamak da ita. Dahita nga rod ti pagdandanagan di anak mo. Amangan ka no mairaman.
Ni, adda kayo mat gaya man tatang. Apay ngay nga awan mat kay kalugong yun. Ay, nabatin samat nga agpayso ije na ginanaan may iti ayan tidakkal abataw. Ay. Agsubli nga taday jay akal lugong. Ay, kasano ko mga agsubli ti kalugong ngay. Kat no sinuratan na itinagan na nanang. Ay, kalugong laang, sinuratam kat itinagan mo. Kasano ngay, no aramatan da iti kalukwan da jay akal lugong. Kasano kumanga iti panangaramat da. Ay, di mo lamaw. Ada nga min tao, ada kas ti pa nagpampanunot na. Saan mat siguro? Ala, agaw kayo man kid tamangan tayon. Tanay, mabisina kaon. Wan lakay. Nakaluto akmatan. Si kalaang ti or-orayan may. Nalpas ti parikot ti anak ta. Imbaga kanyak ti gayem ko a pulis at iliwanda nila kay Berto. Ha? Apay at iliwanda nila kay Berto? Inyawag ko iti pulis ani Berto ti maatap. Idi napanday jay. Adda nakita da akal lugong anasuratan iti Berto. Ije nakapasamakan ti krimen. Mayat nga rod, tapno saan ang mairaman ni Jun. Nila kay Berto ti mapabasol. Agsaksiya ka nakitak ni Berto iti dayja a lugar. Tapno mailisi ang mamimpinsan ti anak ta. Ngam, kasano nga adda kalugong ni Berto ijay? Sana na deta ti panunutam. Tinasken, mailisi ni John iti daytoy a krimen. Nagalaskat gayam ti aramid mo. Tinakawam lang aruden jay ganggan naet, dinang rampay. Inosente ak, boss. Awan ti tinakawan kan dinang rak ataaw. Saan ka na makapaglibakbay? Nagbatad ti ebidensya. Apay ngamin nga imbatim ti kalugong mo iti nakapasamakan ti krimen. Ay, naginana kami lang ije kadagiti kakadwak idi na napan naggapas. Awan matiganggan na at ijay. Ibagam da iti husgado no patsenda ka. Ay, mangnamnamaak. Amagunod ko ti hustisya. Tasan amat maturog ti Diyos. Kadagiti umawag kan kuana. Kita man, nagpaiso akasya nakati Diyos nga ibagbagam. Ay, sapay kuma. Tamatiliw ti managdakdakas. Saan na siya ak? Ta inosente ak. Papanamon anak, bigbigat pa ilaan. Inak mangurnong kadagiti ang saksi nga awan basol ni tatang nanang. Ay, asinong ay dagiti alaam nga agsaksi. Damagag kadagiti kakadwa na naggapas nanang. Paniknikanda akadwada ni tatang anaggapas iti daydi nga aldaw. Sapay ko tada maalo ko imo nga agsaksi. Agkararag tayo nanang. Wan anak ko. Ay, manipod pa'y ide. Nasingpot ni tatang mo. Oray, marigrigat tayo. Kat saan pa'y anak kaaramid, iti maikaniwas. Iso amang namnamaak adi na tay baybayan ti apo, nanang. Iso lang ti pagkamangan tayo. Wan, anak ko. Ti Diyos ti kang runaan a pagkamangan tayo. Mami, mahiring kanumot nila kay Berto inton bigat. Imbaglakit din, tanailisi kayo kadagiti doa kakadwam ang nagaramid iti krimen. Huwag nga ron, mami. Tanong saan? Ay, da kami natin mabalod. Awan pangalaan nila kay Berto iti pagbayad na iti abogado. Sigurado ang masentensyaan. Tanataykat kanun di biktima nga impandag iti pulis iti ospital. Malas day jay alakay. Swerte kami pailaan kadagiti babarkadak. Ta sigurado, mabalod to day jay alakay. Jessica, adda ka din na alokoy mo ang makatulong ka ni tatang mo. Adda nanang, adda gayam kadwa na abarong adda cellphone na. Ay, adda ka di pa kainaigan ti cellphone ti kaso ni tatang mo. Adda nanang, ngamin, adda ladawan da nga aggap-gapas idi. Ken idi na ginanada iti abay ti dakkel abato, anak kaalaan da iti kalugong ni tatang. Sapay ko mga rod na makatulong da ita aladawan.
Daytoy ti pakakitaan nga adda kadwa ni tatang anaggapas. Ken naginanada iti daydi nga aldaw, nanang. Mapantayo kadagiti sidadaan amang tulong ken ni tatang mo. O nanang, agsaksida nga inosente ni tatang. Ne, apay nga adu ti manalon nga adda diti korte apakabistaan nila kay Berto. May da siguro agusyoso Kaduada nga minti manalon na mabista. Sa bagay, agpipinakada da siguro no maipan ijay pagbaludan ti kaduada manalon. Anya ko mati maitulong da kita manalon kiniberto. Anya pa'y ngay, di umay da dumngeg no anya ti resulta ti panakabista nila kay Berto. Madamdama lang, yunigdan ni Berto ang nakaposas dito ipakabistaan na. Kat addamutten di asawa kan anak na. Saan da amatagtagari? Jessica, adda ka di aminin aman nalon nga agsaksi. Wala nang, naipaprint pa'y geladawan amang ipakita. Akadwada ni tatang itiday di amalam. Ay, kasimot ni tatang mo. Natiliw ga po iti kalugong na. Ada imawag anang ipakaam mo, ani tatang mo kano, tinakita na anang aramid iti krimen. Sino nga tatimawag kadagiti pulis? Imbaga dakit din ani tatang tinakita da. Agpulon to ti tao amang irurumahin. Wala nang, pudno dayta, tatay kunadan, ti mayruruman, saan abaybayan ti apo. At dapay saksi ang nakakita, kun inala na tiladawan ti pudno a kriminal. Agpaiso ka di dayta, anak. Wala nang, nangagkulang itay. Sapay kumatagpakita no mabista ni tata. Umay kakadimat agdengag, anak. Kwa mami, umayak agpakada kanila kay Berto. Tamay balod kat nga roden. Adamat ladawan nga inted da iti abogado. Anya nga taday jay. Pamanaknak kano, akadwada nila kay Berto iti dayjay ang nagmalam. Tadda pa'y ladawan nga igam iti sinalbag ang mamirmiraot. Anya ngay nga tati sa bali manan aladawan nga inted da iti abogado. Apay ngay, umasidag mati saksi di ayan ta. Intudo na ka ti saksi. Si kati may isang adda iti ladawan. Saan? Indurong tulang! Tulag mo saan na matumba! Diyak ang gagara! Awang basol ko! Ay, anak ko! Si kamot ng tipo sa asanda! Oh my God! Saan mo anay tarayan ti hustisya? Anak ko! Saan to abaybay anti Diyos, ti tao ang mairuruman. Kat ti mangiruruman, kanda kas ti aramid na, madosa iti odi na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.